Ha ka 23 tarik uni u bnai, ki paidbah ka chnong Mukroh da yam yong chnong ki chwa wow pyndep ya ka lehniam wa khatduh ya ki san ngut kiwa da khlad hei chah thombor ha ki pulit wa ki forest guard ka jylla Assam ha ka 22 tarik. Ya ki ar ngut kiwa da khlad wa pyndep lyngba ka niam thang kynthup ki ya u Chirup Sumer wa ya u Tang Nartiang, katwa ya i niam tlep wan kynthup ya u Thal Shadap, u Six Talang wa u Nika Sidhar. Da sakhi ya ini da ki spah ngut kiwa chong chnong kiwa yam sñiawsih ya iwa khlad syndet kini ki san ngut hei chah siat ha ki pulit ka Assam.